Fesger Macharden, ha mi se farach in rúdagin goroch na me hesú seo mis gná seo vín isjaran agus a gynne fölumíte. Son, gata son as rúgag agus a hógag mi, charó cálir an húl bulu garamsan a skol. Nis chanile samas a fel dynia gwystau seo leis nach cael ysgol, ach sinne far ar o mis, ba skol dwgo. Se gael i gyfagam yn dof gan ysgol, sy'n hyf ystauch na dosan eich, charó dynia brin am cael ach biolo. Sfasyn chw yn colwch, rys y syioch y fagam, chimich y laram as y fale. Begylem sy fi mwy as na sichtigen, colar in y cyrig, as y fahig agus y jan rwydyn gan Joshua'n. Na ior ar am cael ysbilig gyn, na ior ar am cael ysgrifig ha bachel yma. Ydyn ystau sio ham o sion. Han ydyn agor. Wel ha siw lygu. Cymw ar y ffris yn ylwm. Ha aroch ys ar am yn yw. Nach dy iawn sich mi baroch sgrifig nyr yma mi as ysgol. Co yw, ha mi gwydioch i gras o'r ei fer sga, ma ha dyn iawn na chyl y dolgan i universities. Cain i yw ha codym yn iawn gais y gwydioch. Ha ach as yn hwyl a sio gan y chwlw dyniagyn. Nila go jiffer co sin na dech o glyfr sa hasin ha ach iawn gain. Hos ich misio ar y syl na gali profi y sas ar yn glwyd dan y rŵ. Se skibig drama ar yn glwyd dan y rŵ. Fy cynioch y chwlw siech gan agos y janw ples fy sy'n y ffal ffo lwch sgrifi fag y lior ac y jymich y lonia gynnawm. Hwg drama ymwyddoch corym gonsa y golch go jiffer aachtichyn. Hwg a cwdioch go yn ober as y fel mi sas yn yw. Fa mi man Evelyn y sas on y macher, fa mi sas on y speaking your language, fa mi torn y bychyle notions, ma hyd nach ydynig a man o'ch o gyniw y sgrinlech o cwl sydd a mi. Ach, hwy mi corym y golwg obyr ec project yn iawn, ffwch yn 3 ar eich blion, sy'n y gyn sy'n gael chwys sa ham i cwdioch. Agus, sy'n cym y biar y gom i riaf. Ham eisiau fi y ffug yn hyr, lyn y corym yn, a ham obyr ar hord hwn. Ham i fi yn Canada, mi fi as o Raig, as y Iaramalch, o'n i hyrst, o'n i nwyst as y madyn i niw, ham i fi as o chwlo hach a chafwr, ri lost gyfyll mi gwbyr eich prosiect yn iawn. Ham i corym yn al fi sas as y chwlo sios y jiffer project i'r ysmynchw. Hiad chob y fagam eich prosiect yn iawn, se steoch y ffeisiol an y rwych. Sta 3 hiad llenw, y sas o'n y ffeisiol an y rwych, on y bunt sgol stiwn fag on y 1991, dat mi kastagnes? Se. Sy'n orsyn ffeisiwn y gael, ciol y sias on y nwyst, Tosk Theatre Company, Lior Môr, Project Hyrst, sfwch yn gyrrid namach y jedig. Han namach y jedig agos taig gau pen dwys yn y hogal e gard ire. Hasin yng nghoni i stri, ri rwtyn i gianw a hat hogal iafach na galig. Gos y mi yseg y syl môr mwysydd, gyfyl sy'n i chast cho corymach rwtyn i gianw ar na galig agos a ha syl na biolo. Sa mis mynioch gyfyl sy'n eisio, gyfyl galig y cwad e gynna nire as y syl môr mwy. Ha mi sy'n iacon sy'n chyn y falasi as y gwaschu agos sy'n i stocha y dol o hogal dwysyle le Youth Link Scotland, taig gau pen e son fi gobyr cwnlar ein namach y jedig yn uri son esgasyn a hasyn y dol sias i orisyn. Ha mi sy'n man acnes e son fioch o gyhort gau fi hyn ystech o'r mi gan yn offisagyn e hyn hwgyn son gris grinafach is na rwyd sy'n mi gan orisyn. Trodju hasyn y sas on y tor rwydyn fer misnioch gadenia hasyn y gobyr har gynalochen le dynyn y syna agos tor dynyn y sogir i chele e son corym yn y hort gaif fi goproch o gonglar i chele. Nyr yw dych anin raif y dolau rord agos y cwad gos bita dy hys siw gianw as yn hwyl a sio. Cordig ar raif agos gianw al i'r ywlych ria. Opri hw ho crwys y swrgaif e son as y syn y iosw tlach. Man y halw rwyd y hys siw cord y raif,
Cwrwyr cwthris, agos heri gw gorwyd y gynnyla, ach na li gw gybrach as, y chanan, a hasiwyr oprach y chocrywau, son awnsach. Tapel eis.